Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elaboru elaboye hallelujah o. Èmi ọmọ yín Dr. Modu Àgbà. Mojúbà àkọ́dá ayé, mojúbà ṣẹ̀dá ọ̀run, mojúbà lọ́wọ́ Elédùmarè ọba tó ní kọ́kọ́rọ́ ayé lọ́wọ́. Mojúbà lọ́wọ́ ẹ̀yin àgbàlagbà o. Ìwòsàn lẹ Yorùbá TV, ìwòsàn lẹ Yorùbá TV. Wọ́n láṣẹ lọ́wọ́ Ọlọ́run ọba, a ò ní fi àìsàn lùgbà. A ò ní fi àìsàn lùgbà. Ẹ̀yin ènìyàn mi, mo fẹ́ bùn yín ní iṣẹ́ àpòró kan. Iṣẹ́ àpòró. Iṣẹ́ àpòró yìí jẹ́ iṣẹ́ kan tí ó dára kí ẹ̀dá ènìyàn mọ nílé. Látàrí wípé àpòró ọ̀nà oríṣiríṣi, àpòró gbogbo ibi ni. Bóyá iná ròyàn, àpòró a lè lò. Bóyá jẹ́ sáyẹn jẹ, a lè lo àpòró. Bóyá nǹkan burúkú àbí nǹkan kan ṣe ènìyàn, àkekèé ló sáyẹn jẹ ni, ejò ló sáyẹn jẹ ni, ẹran nínú ènìyàn ni, àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ, a lè lo àpòró fún un. Àpòró yìí ó dára kí ẹ̀dá ènìyàn ní nílé. So ìdí nìyí tí mo bá ẹ̀yin ènìyàn mi mú wá láti lè ṣe iṣẹ́ náà kí ẹ̀yin náà lè ní ilé. Ẹ tá bá ti darapọ̀ mọ́ YouTube channel yìí, ẹ subscribe sórí YouTube channel Ìwòsàn Ilẹ̀ Yorùbá TV yìí. Tí bá ti mú iṣẹ́ mìíràn wá, ẹ ò lè mọ jẹ àǹfààní ẹ̀. Ká má fọ ọ̀rọ̀ gùn, báwo lẹ sì ṣe àpòró yìí? Ẹ bá mi mú èso àgbálùmọ̀, ẹnu òpìyè, káfúrà àti káńfọ̀. Ẹ jẹ́ ká farabalẹ̀ gún gbogbo ẹ̀ dáadáa. Ẹ jẹ́ ká wá kó sínú àdíẹ̀ yẹn kó wà níbẹ̀. Tó bá ti tó bí ọjọ́ kẹta, àti ní àǹfààní láti mọ̀ lò. Bínú bá ń ro èèyàn, ẹ lè tọ́ síbí díẹ̀ sí kẹ́ni kó mú. Kódà ọmọ tí bá ń gbóná ti ṣe kíní, ẹ jẹ́ kó mú. Bẹ́ẹ̀ bá dẹ̀ tí ẹ jẹ, ẹ jẹ́ kán mú. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ lóríṣiríṣi là ń gbà lo àpòró náà. Kò jù báyẹn lọ, Ìwòsàn Ilẹ̀ Yorùbá ti fi ìgbáyé gbádùn yẹn ló jẹ mí lógún. Ìlọsíwájú àti ìgbélálàáfíà yẹn ló jẹ mí lógún o. Tó bá fẹ́ máa jẹ àǹfààní fídíò yìí àtàwọn iṣẹ́ tó bá jọ mọ́ báyìí, subscribe. Kó má gbọ́ lásán, mo lọ o. Tó ń padà bọ̀, ó dìgbà.